Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawqjir nymrjir-euq aqda saflar paw jarjiv jiv paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawq garkawv, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawq ma. Yawqjir-euq aqda pyeuf-eu yawqha-euq yawqjir-anr ngaeq maqghae nar, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq-anr baoq maqpar anr-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, saflar-anr taf-eu daef-eu jeq jeqhuq keuvle-euq maqngeur-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu daef-eu jeq jeqhuq keuvle-awr nae hawr-eu, saflar-anr taf-eu daef-eu jeq keuvle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq nawq-euq yawqjir-anr murjur jurlar-eu heu smq dzer jaq-anr nae deuvlar nya-eu mae. Tiqjeq-aq, irsaq saq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-euq nuinoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjir nymrjir-euq aqda-aq, yawqha-euq paeqyaq daefnya jawrnya ni dzaqdzaq dawrdawr dm ghaq dm lmr hawr-eu jawrduq jawryar pov-awr yanq-eu yawqjir aqda ghaq-euq gar uqdzan mae. Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq gar khawf mr-eu uqtaf, shiqshaq jir paw khawf mrdzaq khawf dawr-eu laejae-awq. Byandui dui-eu Kali-euq dawq khoer, nawmaf-euq nuima lafkhoer bi anr-eu tsaq mae. Yaqsiq tsawrganr dawqtawvluf ymq-awr, tiq ghaq tirghaq maeq-awq tsov-awq. Heu-aq, saflar paw Miqyaer-euq dawqkawq-anr jarjiv jiv-eu jeq pyeuf mae. Jarlif lafkhoer anr-eu jaceuq-eu cardawq deuq, Yeqsur garkawv car-eu cardawq deuq hawr-eu, guiqlanq saflar paw tafler-eu cardawq deuq carcar-aer, nuima lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharsar kharngaeq khartmr-eu jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Kalizaq deuq-euq zaq pyeuf-eu deuq khawf, aqda aqma aerdawq yawmuiq-aer narhaq narhaq-aer daef-eu lafkhoer mr-awq. Heulof-aer mr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Teugar durni, bawleq-eu gar mr yaq pyeuf-eu deuq khawf, bawleq hawluf ngae taef-aer myavpyawq navmaer yani mr-eu jeq taqbi pyeuf. Kali-euq zaqkhav lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Nawmaf zaqkhav geuf-awr yamr luf-eu gardeuq-anr, tsawrhaqzaq-euq gar mrnaeq luf-eu lof-aer taef-aer maqsawr ni, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrnaeq-eu lof-aer laqkhaq tiq caer mr-awq. Aqsurghaq maqkaq, yawqha nae kharmr-euq muiq-eu gar gharduq, Sanqpaq Yeqsur lafsawq bifnaeq laf taef-a laer yawmuiq-aer siqduq-eu lof-aer yawmuiq-aer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nar-eu gawr-eu deuq-anr cir laeq naeq-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Naef Saqdaq nae yawfjir-euq jawrshar dov-eu jeq-anr taqbi khoeqgeuf. Jawrshar dov-eu jeq laer aer-eu-aq, shiqshaq jir paw dov-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw jan-eu jeq ghaq anr-eu jeq-anr jawrshar dov-eu jeq laer aermawf-eu mae. Saflar paw jan-eu jeq maqanr, jan-eu jeq maqlof nar, nar-eu gar dur-eu mae. Teumirnae, nar-eu gawr-eu jeq laer aerngae tiqjawr-aq, tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw aqdir nar-eu jeq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar paw nar-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw nar-eu jeq baw-eu lof-aer, saflar paw khawf saflar nargawr baw-eu mae. Saflar nargawr khawf, tsawrhaqzaq deuq narluf mae. Teumirnae, saflar nargawr taqler ni lavsav-eu javghaq Yeqsur-euq siq taef mae. Yeqsur-anr ghoe-awr, Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur-euq siq nae saflar nargawr baw-eu yabi lavsav taq mae. Maqngeur nar, nawr-aq, nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr maqle nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu mirnae, nawr saflar nargawr narluf-eu mirnae ya ir-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr, Yeqsur-euq siq nae yabi lavsav taq-euq mae. Yawfjir-euq jawrshar dov-eu jeq-aq, shiqshaq jir paw taef-aer taf-eu maqngeur-a. Saflar paw jawrshar dov-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Yeqsur nae aqyawf-euq siq nae tsiqshawr-eu tsawrhaq saflar paw jawrshar dovlar-eu mae. Teumirnae, saflar paw jawrshar dov-eu jeq-anr, saflar paw jawrshar dov-awr jawr-eu yawqjir-anr naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer khoeqgeuf mawf lavcawv mawf-eu mae. Teumirnae, maqbi khoeqgeuf ni yayanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq-aq, aqcawq-anr maqdur lerni beugar-eu nuima yif-awr uvlanr-eu yawqjir-euq aqda yapyeuf-eu mae. Nuima yif-awr nuikhanr shirni yawqjir-anr yakhawf pir-euq mae. Yawqha-euq zaqdeuq khawf, mirtsaq-euq nuinoeq-anr maerjuir maqya bi juir ni yamaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, nawmaf-euq ghawrmawr daefluf-eu lawrluf-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, Miqyaer nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr maqjan-eu mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nuima povlav lavdov-awr, nuima lafkhoer pawnae Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Heulof-aer mr-eu jeq-aq, saflar paw jarjiv jiv-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui teulof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byandui dui-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 17, yawhuiq 18 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef nar-aq, Miqyaer-euq nuikhanr aqjox-aer jav-eu laer yasiq mae. Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer yawqhar yawqha heulof-aer noeqler-awr aer-eu, Ngar mr-eu laer ghae-eu gar heu hmq, Aqbyaqhaq-anr maqbi siqni maqpar yataq ma. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, tsawrmyanr dov-awr baoq huiq-eu tsawrjeuq pyeuflar taef-a. Ngar aqyawf-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq ma. Aqyawf-euq aqli deuq-anr maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, yawtsaq yawdawr jeq mrni bimaeq naeq-eu gharduq, ngar aqyawf-anr tserdov ma. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr nar, ngar aqyawf naeq-aer sarjax khardzaq taq-eu jeq dawqtawvluf mrbyan naeq ma laer aer-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 44 hawr 47, yawhuiq 32 yawnyir 44 hawr 47 lafkhoer aer-eu, Morseq hawr-eu Yawshuif Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yagaq ni cardawq heu bymr car-eu mae. Miqyaer maeq-eu tsov-eu dawqdeuq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bifnaeq-eu ghaq mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Ngar iqnan nawmaf-anr bifnaeq ghaq-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf maqngaer ni caw tae-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq khawf, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr sarjax yif-awr narhaq geuf nyani maeqpov naeq-awq. Maeq-eu tsov-eu dawq heudeuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu dawq maqngeur-a. Heu-aq, nawmaf-euq daefjeq daefkawv mae. Nawmaf heudeuq-anr narhaq geuf nar, nawmaf jawrler-eu laer ghae-eu Yawrdaq lawrbaq nuibaq paw jav-eu mirkhanq khoerkhanq lafkhoer, nawmaf ghawqmyanrni yadaef yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, yawfjir-euq aqda ghaq Miqyaer-euq dawq-anr maqcaw tae-eu gar, yawqha-euq yawfjir bi caw tae ni taqnoeq tmq. Nawr caw tae-awr nae hawr-eu yawfjir lafkhoer jawr-eu deuq caw tae nyani ghaq bif-awr caw tae gar noeqtmq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, yawfjir-euq aqda ghaq Miqyaer-euq dawq-anr arnavni narhaq geuf le laer, khoernavni khageuf-eu nar, khoernavni baoq anr-eu mae. Kharnar khaqgeuf-eu myavni-anr taef-aer nawq-euq dawq baoq anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq maqnar hageuf-eu tsawrhaq-euq dawq-aq, baoq maqanr-a. Ghaq khawf maqkhav-a. Smr jeq tiqjeq, yawfjir-euq aqda ghaq maeq ghaq khav-awr baoq anrni, yawqha maeq-eu jeq daefmaeq daefmawr naeq-awq. Ngeur ngar-a, yawqha maeq-eu lof-aer yawqha mr-awr, yawqha mr-eu lof-aer yawqha maeq-eu ngar laer aqcawq bisiq bimawr-awq. Khoerlof-aer nar, gaq-euq lafkhoer baoq anr taef-a. Naqbawr nae bigaq ni taef-aer maqngeur-aer, myavnuiv nae bimawr-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, naqgaq ngae-aq, myavmawr gar maqdur, myavmawr ngae-aq, laftoeq gar maqdur-a laer aer-eu mae. Teumirnae, naqbawr-anr nae bigaq-eu taef-aer maqngeurni, myavnuiv nae bimawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, yawfjir-euq aqda deuq-aq, Aqbyaqhaq-anr haw-awr dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqbyaqhaq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr yif-awr daef-eu lafkhoer, smrmuiq smrbaw baw-awr, myavpyawq narmaer jav-awr, tsawrmyanr dov-euq zaqdeuq jawrle-euq mae. Jeqbir of-eu Aqbyaqhaq-euq zaq Irtsav mae. Irtsav-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-eu nae daefle-euq mae. Irtsav-euq zaq Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaq Yorsaev mae. Heudeuq-aq, tsawrmyanr dov duidui-eu aqda deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq aqli deuq-anr maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, yawtsaq yawdawr jeq mrni bimaeq naeq-eu gharduq, ngar Aqbyaqhaq-anr tserdov ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-anr tserdov-awr, Aqbyaqhaq baqdanae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqbyaqhaq yirjir ngaejawr, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav jawrgar khawf oe-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr Irjirtuv mirkhanq-anr taq-ir. Mirkhanq heukhanq lafkhoer, ngar nawq-anr kharbi jawr-eu gar nawr jawr-awq. Nawr heugar jawr nar, ngar khawf nawq naeq-aer jawr-awr, ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mirkhanq heukhanq khanqlan ni bifnaeq ma. Ngar nawqda Aqbyaqhaq naeq-aer dzaqtaq-euq sarjax-anr ngar mrbyan ma. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mq khoertav caeq-eu aqguir lof-aer bijeuq bi ovle-awr, mirkhanq heukhanq khanqlan ni ngar aqyawfmaf-anr bif ma. Ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf bifnaeq laf laer, tsawrjeuq dawqtawvluf ngaq-anr shar taef-a. Aqbyaqhaq ngaq-euq aerdawq-anr narhaq-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr cantae-eu mirnae, ngar nawq-anr guiqlanq bif-eu ma laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, aqda ghaq yawtsaq yawdawr mr-awr sarjax yif-eu mirnae, zaq-euq zir guiqlanq ya-euq mae. Aqbyaqhaq arsaq saqngae keuvni sarjax yif-eu lafkhoer yawmuiq-aer shaq-awr, Irtsav khawf yawmuiq-aer shaqnya-eu mirnae, Miqyaer Irtsav-euq zaq Yaqkov-anr guiqlanq bif-eu mae. Yaqkov-aq, zaqyo taef-aer 12 ghaq jawr-eu mae. Yaqkov-euq zaqyo Yorsaev laer kur-eu ghaq, tsawrmyanr yawdov-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer sanqpaq geuf-awr dzoeqdzaq mr-euq tiq ghaq mae. Aqyawf khawf, yirjir ngae keuvni Miqyaer nuikhanr shirni mr-awr arsaq yawmuiq-aer shaqnya-euq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer hawngae, pirma geuf-awr arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-euq pirma Erliv laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Pirma Erliv-aq, Miqyaer-anr navmaqtser zaq-anr guv-euq mae. Aqyawf-aq, zaq-anr diqdiq-aer maqmaeq ni pyaeq-eu mae. Teumirnae, zaq naqlaeq laeq-awr aerdawq maqnarhaq ni daef-eu mirnae, aqyawf yirjir ler ngae, yawmuiq-aer maqjir ler nya-a. Arsaq yawmuiq-aer maqshaq nya-a. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 2 yawnyir 31 hawr 36, yawhuiq 2 yawnyir 31 hawr 36 lafkhoer hawsher, pyeuflar-euq garkawv deuq byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer pirma Erliv-anr aernaeq-eu, Nawq-euq nymrjir lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-iq mawq-ir ngae keuvni maqbi daef keuv. Nawq-euq nymrjir khawr-eu nawq-euq arjeuq lafkhoer kharjawr-eu zaqguq dawqtawvluf-anr ngar yasaef jir-eu aryamq paelar luf mae. Nawr-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq-awr, ngaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq nuideuq-anr bif-eu guiqlanq yawdzanr-anr nawr myav yanav taef-a laer, Miqyaer pirma Erliv-anr aernaeq-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-euq nymrjir lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq mawqlar ngae keuvni maqya daef-ar. Aerkhawf, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq heumyav ni ghae-eu lafkhoer tiq ghaq bidaef-awr, khoerghaq-anr ngaq-euq gar mr-eu pirma bigeuf ma. Khoerghaq khawf myavbaef baef-ir-awr, noeqtmq duq maqjav-aer pyeuf-ir-eu uqtaf, nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq dawqtawvluf savshir shirjir taef-a. Nawqli hawrpaq nir hawr-eu pirnaq-har-aq, aqnyaf nyiq maernmr luf tiqnan lafkhoer taef-aer shir ngae, ngaq nae kharaer taq-euq jeq dawqtawvluf aqdir aqmar pyeuflar luf-eu garkawv nawq-anr bimawr ma. Ngaq-anr sarjax yif-awr, ngaq nae khar bimr mawf-eu jeq mr-eu pirma tiq ghaq ngar tserdov ma. Khoerghaq-euq zaqdeuq uvdeuq jeuqle ovle-awr, ngaq nae tserdov-euq sanqpaq-euq maeqshi aqyawf aqmyanluf gar yamr taef-a. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq lafkhoer maqshir jir-aer khardaef yaf-eu deuq, pirma khoerghaq jawrgar le-awr, pyur khawr-eu dzaqdzaq dawrdawr ya sarler gar keuv taef-a. Ngamaf maqya maeq saef-eu gharduq nawq-anr caw mr paq-aer ghae-eu gar jav nar, bimr laf-awq laer aqyawfmaf pirma khoerghaq-anr ya sarler taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pirma Erliv-aq, aqyawf-euq zaq-anr maqmaeq peuq-eu mirnae mae. Miqyaer-anr guv-eu navmaqtser aqyawf-euq zaq-anr guv-eu mae. Teumirnae yir jir ler ngae, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nyani yir ya jir-euq mae. Miqyaer pirma yawshuif par tser par-euq mae. Pirma Saqmeuqlav laer kur-eu mae. Saqmeuqlav-aq, Miqyaer nae bimr-euq lof-aer nuima khaqduq ni mr-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 13 yawnyir 13, yawhuiq 13 yawnyir 13 lafkhoer hawsher. Saqmeuqlav Yurdav sanqpaq Sawrluv-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, aqcawq argan-euq gar mr-eu nga. Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr nawr maqnar hageuf-a. Nawr narhaq geuf lawnmr-aq, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq Irsaqleqlav mirkhanq khoertav aqmyanluf ya uvlanr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq-aer uvlanr-awr, miqsawr yaq-anr yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya nar, Kalizaq armur-anr maquvlanr nya-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. jaceuq ma. Zif-eu lawrguv Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar, Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer nawq jaceuq.